Senedd Cymru fel swyddog addysg ac yn gysylltu â phobl ifanc. A croeso i'n cyfres o vlogiau sydd wedi'w selio ar adnoddau'r Senedd o gwmpas pleidleisio 16. Mae'n bosib i chi gweld fersiwn llawn o'r adnoddau hyn drwy Hwb, a mae'r fersiwn hwn ar gael i athrawon a gweithwyr ieuenctid hefyd. A mae bosib eu cyrraedd nhw drwy'r link sydd ar y sgrin. A mae hynny'n mynd â chdi syth at Hwb a mae'r fersiwn llawn o'r adnoddau yn fan yno. Felly, mae 4 vlog i gyd, ac mae pob vlog wedi'w selio ar thema gwahanol. Vlog rhif 1 yn canolbwyntio ar hanes y Senedd. Vlog rhif 2 yn canolbwyntio ar pwerau'r Senedd. Vlog rhif 3 yn canolbwyntio ar aelodau'r Senedd. A vlog rhif 4 yn edrych ar pleidleisio mewn etholiadau ar gyfer y Senedd. Mi fydd pob vlog yn cynnwys pynciau trafod, fideos wedi'w animeiddio a tasgau i chi eu cwblhau. A mi fyddai'n mynd â chi drwy'r tasgau yno wrth i chi wylio'r vlog, a mi fyddai'n rhoi atebion i'r tasgau hefyd. Felly, cyn i ni fwrw ymlaen efo'r thema cyntaf, ychydig o gefndir i chi o ran o le mae'r adnoddau yma wedi dod. So, ym mis Mai 2020, mi daeth Deddf Senedd ac Etholiadau Cymru i rym, a newidiodd hynny enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru, neu y Senedd yn fwy cyffredin. Mae'r teitl Senedd yn adlewyrchu'r pwerau deddfu llawn sydd gan y Senedd fel mae hi heddiw, sydd yn wahanol iawn i'r Senedd oedd gynnon ni yn ôl yn 1999 pan nath y sefydliad ddechrau. Mae'r roedd pleidleisio yn cael ei gostwng yng Nghymru, felly mae hyn yn golygu bod pobl ifanc 16 a 17 mlwydd oed yn mynd i allu pleidleisio am y tro cyntaf yng Nghymru, a mi fyddan nhw'n pleidleisio yn etholiadau'r Senedd. A mae hyn wedi digwydd hefyd oherwydd Deddf Senedd ac Etholiadau Cymru. Mai dim ond 20 mlwydd oed yw'r Senedd, mae hanes creu deddfau yng Nghymru yn mynd yn ôl dros 100 o flynyddoedd. Felly, i gychwyn ar ein taith, mae gennai ychydig o pynciau trafod ar eich cyfer. Ydy hanes y Senedd a datganoli yng Nghymru yn bwysig i chi fel pobl ifanc? Ydych chi'n meddwl bod pobl ifanc yng Nghymru yn cael eu haddysgu digon am hanes Cymru gan gynnwys hanes y Senedd? So dyna i chi cwbl o pynciau trafod. A mae bosib i chi rhoi sylwadau neu eich ymateb i'r pynciau trafod hyn yn y blwch sylwadau isod. Unwaith da chi wedi rhoi eich sylwadau yn y blwch a da chi wedi cael amser i feddwl am y cwestiynau y pynciau trafod hynny, mae'n amser i ni symud ymlaen i wylio fideo sydd wedi'w animeiddio ac yn sôn am hanes y Senedd. Mwynhewch! Mae hanes creu cyfreithiau yng Nghymru yn mynd yn ôl cyn dyddiau Hywel Dda. Brenin ar Gymru o'r 10fed ganrif ddaeth â holl gyfreithiau Cymru at ei gilydd. Daeth Cymru o dan reolaeth Lloegr yn 1282 ac yn aelod o'r Deyrnas Unedig yn 1801. Yn ddiweddar, cafodd pleidleisiau cyhoeddus neu referenda eu cynnal i ofyn a ddylai penderfyniadau ynglŷn â rhai materion gael ei gwneud yng Nghymru dros Gymru. Enw'r broses hon yw datganoli. Dywedodd Cymru ie yn 1997 ac yn 1999 cafodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru ei greu. Bryd hynny, doedd gan y Cynulliad ddim llawer o bŵer i greu cyfreithiau, ond mewn referendwm arall yn 2011, pleidleisiodd pobl Cymru dros fwy o bwerau i greu cyfreithiau. Ar y 6 o Fai 2020, daeth cyfraith i rym i newid enw Cynulliad Cenedlaethol Cymru i Senedd Cymru,
i adlewyrchu sut mae ei rôl wedi newid, ond yr enw Senedd sy'n cael ei ddefnyddio'n gyffredin. Erbyn hyn, mae'r Senedd yn creu cyfreithiau ar gyfer Cymru, yn cytuno ar drethu Cymru ac yn rheoli llawer o faterion sy'n effeithio ar ein bywydau o ddydd i ddydd. Gwnaeth y gyfraith hefyd ostwng yr oedran pleidleisio ar gyfer etholiadau'r Senedd, sy'n golygu bod pobl ifanc 16 ac 17 oed nawr yn cael dweud i dweud ynglŷn â phwy sy'n ei cynrychioli. A croeso nôl! Dwi'n siŵr eich bod chi wedi dysgu llawer iawn am hanes y Senedd wrth wylio'r fideo hwnnw. A rwan, mae gennym ni tasg ar eich cyfer chi. So tasg llinell amser y Senedd. So ar y sgrin, fe welwch chi 12 dyddiad allweddol yn hanes gwleidyddiaeth yng Nghymru. A'ch tasg chi yw rhoi'r dyddiadau neu'r digwyddiadau allweddol hynny mewn trefn o'r digwyddiad cyntaf lawr i'r digwyddiad mwyaf diweddar. Bosib i chi oedi'r sgrin mwyn i chi wneud hynny a rhoi go ar rhoi y digwyddiadau yna yn y trefn cywir. Ewch amdani. Iawn, yr atebion. Cyn hynny, mae yna fersiwn llawn o'r dasg hwn ar gael ar hwb sy'n cynnwys llawer mwy o dyddiadau allweddol yn hanes gwleidyddiaeth yng Nghymru. Ond yr atebion i'r 12 yma felly. I ddechrau, yn y flwyddyn 940, Hywel Dda yn ysgrifennu ei bywera a gafodd ei derbyn gan lawer o lywodraethwyr yng Nghymru. Nesa, 1282, marwolaeth Llywelyn ein Lliw Olaf. 1535 sy'n nesaf, hefyd deddfau'r cyfreithiau yng Nghymru Harri Roethfed yn golygu bod Cymru'n cael ei llywodraethu gan gyfraith Lloegr. 1707 i 1800 yw'r dyddiad nesaf, a Teyrnas Unedig Prydain Fawr ac Iwerddon yn cael ei ffurfio gan wahanol o ddeddfau uno. 1950, roedd ymgyrch Senedd Cymru rhoi datganoli yn ôl ar yr agenda wleidyddol. Ac o hynny, yn 1979, cynhalwyd y referendwm cyntaf ar gyfer datganoli i Gymru, gyda phobl Cymru yn pleidleisio 4-1 yn ei erbyn. 1997, cafwyd ail referendwm ar datganoli a hyn felly yn arwain at sefydlu Cynulliad Cenedlaethol Cymru. 2006, Deddf Llywodraeth Cymru 2006 yn galluogi Cynulliad Cenedlaethol Cymru basio deddfau am y tro cyntaf ers cyfnod Llywelyn. 2011, referendwm arall, pleidleisio ia arall. Pobl Cymru yn pleidleisio dros bwerau deddfu llawn. 2017, Deddf Cymru 2017 yn cael ei basio gan gwneud y cynulliad yn barhaol a gwneud newidiadau i'w bwerau. Yn fwy diweddar felly, 2018, lansio Senedd Ieuenctid Cymru. Am newyddion cyffrous oedd hynny. A 2020, ail enwi Cynulliad Cenedlaethol Cymru yn Senedd Cymru a gostwng oedd roedd pleidleisio i 16. A dyna ni'r dasg. Dwi'n siŵr eich bod chi gyd wedi gwneud job ffantastig. A dyna ni diwedd y vlog cyntaf. Ond cyn i mi orffen, mae genna i rhywbeth i chi feddwl amdano cyn eich bod chi'n mynd ati i wylio vlog rhif 2 sydd yn edrych ar pwerau'r Senedd. Pa faterion sy'n bwysig i chi fel pobl ifanc? Pa faterion sy'n effeithio ar eich bywydau o dydd i ddydd? Be fyddech chi'n newid yng Nghymru i wella bywydau'r pobl ifanc sy'n byw yma? Na i weld chi'n vlog rhif 2. Hwyl am y tro!